No era falta de amor, al menos no al principio. Él estaba ahí. Te decía que te quería, que eras especial. Te abrazaba por la espalda cuando cocinabas. Te decía que oler tu cabello lo calmaba. Y tú lo creíste. Porque en ese momento, después de todo lo vivido, alguien que no te gritara, que no te humillara, que no te hiciera llorar al primer mes, ya parecía amor. Pero con el tiempo te diste cuenta de que ese amor tenía reglas, no escritas, y todas esas reglas exigían lo mismo, que fueras menos intensa, menos emocional, menos tú. No fue inmediato, fue lento. Él no decía que no te quería, solo decía que estabas muy sensible, no te insultaba. Solo se alejaba cada vez que tú llorabas, no se iba, pero tampoco se quedaba cuando lo necesitabas cerca. Y así, en ese vaivén emocional, tú comenzaste a encogerte, a ajustar tu tono, a medir tus palabras, a contener tus lágrimas, a filtrar tus pensamientos. Porque cada vez que mostrabas una emoción incómoda, él se apagaba, se convertía en una sombra, una presencia que no tocaba, que no abrazaba, que no miraba, y ese silencio te dolía más que cualquier grito. Y entonces lo entendiste, sin que él tuviera que decírtelo, tu tristeza lo alejaba, tu enojo lo asustaba, tu ansiedad lo fastidiaba. No eras amada por quien eras, sino por cómo sabías comportarte. Y ese fue el momento en que empezaste a desaparecer para quedarte, para no incomodar, para ser esa mujer madura, equilibrada, suave, que él elogiaba cuando todo estaba en calma, porque aprendiste que ser amada por él no era un derecho, era una condición, y la condición era simple, no sentir demasiado. Comenzaste a notarlo en los pequeños gestos, en cómo él sonreía más cuando tú callabas tus dudas, en cómo te abrazaba con más fuerza cuando tú no llorabas, en cómo parecía más enamorado cuando tú estabas alegre, agradecida, funcional. Pero cuando algo te dolía, cuando algo te rompía por dentro, él se transformaba. Ya no había ternura, ya no había paciencia, solo una incomodidad en sus ojos, un leve fastidio en su tono, como si tu tristeza fuera un obstáculo, como si tu humanidad lo agobiara. Y tú, sin darte cuenta, empezaste a actuar, a sonreír incluso cuando todo dentro de ti pedía ayuda, a decir que estabas bien con un nudo en la garganta, a guardar tus lágrimas para el baño, para la noche, para cuando él no pudiera verlas, porque sabías, sentías, que mostrarte dolida era una amenaza para ese amor que tanto habías esperado. Te dijiste a ti misma que era por esta vez, que él estaba estresado, que no quería preocuparlo. Pero en realidad, lo que estabas haciendo era dejar de ser tú, para seguir siendo amada. Y eso fue lo más cruel, que te enseñaran a confundir amor con silencio, que creyeras que estar en pareja significaba no molestar, que pensabas que el amor verdadero era aquel donde no se discutía, donde no se pedía, donde no se lloraba. Pero lo que vivías no era amor, era contención emocional, era negociar cada parte de ti para seguir siendo aceptada. Era moldearte a una versión suya de la mujer ideal, que no dolía, que no gritaba, que no rompía el equilibrio con sus emociones profundas. No te faltaba amor, te faltaba permiso, permiso para ser tú. Y ese permiso él nunca quiso dártelo. Te entrenaste para no molestar, para medir cada palabra, para analizar cada gesto. Sabías cuándo él estaba cansado, cuándo estaba distante, cuándo no tenía paciencia para ti. Y entonces te adaptabas, cambiabas el tema, evitabas tus emociones, dejabas tus preguntas para otro momento, para un mejor día, para cuando él estuviera de buen humor. Pero ese día nunca llegaba, porque siempre había una excusa, siempre había un motivo para no hablar, para no sentir, para no profundizar. Y tú seguías encogiéndote para caber en su mundo. No querías parecer complicada, no querías ser esa mujer que todo el tiempo tiene un problema. Entonces ocultabas tus batallas internas, como si fueran una vergüenza. Y cada vez que él te decía que eras una mujer tranquila, sentías orgullo,
aunque por dentro estuvieras desmoronándote, porque confundiste esa calma con amor. Pero no era calma, era miedo, miedo a incomodar, miedo a que se alejara, miedo a que si mostrabas tu verdad, él te dejara de querer. Y ese miedo te fue robando, robando tus palabras, tus lágrimas, tu intensidad. Ya no gritabas, ya no exigías, ya no pedías abrazos cuando te sentías rota. Solo esperabas que él se diera cuenta, que leyera tus silencios, que entendiera tus gestos, pero nunca lo hizo, porque no quería verte completa, quería verte fácil, ligera, sin peso, sin emociones fuertes. Y tú no eras eso, tú eras profundidad, fuego, agua que a veces desborda, pero en ese amor condicionado aprendiste a evaporarte, a no ocupar espacio, a ser sombra en tu propia historia, solo para no ser rechazada. Hubo un momento en que empezaste a confundir la ausencia de conflicto con amor, como si el hecho de que él no se enojara significara que todo estaba bien, como si su silencio fuera una señal de paz y no de distancia emocional. Porque él no gritaba, no te insultaba, no te humillaba, pero tampoco te abrazaba cuando lo necesitabas. Tampoco te miraba a los ojos cuando estabas a punto de llorar. Tampoco preguntaba cómo estabas cuando tus gestos gritaban que estabas mal. Y tú empezaste a ver eso como normal, como amor, como madurez emocional. Te convenciste de que pedir afecto era inmaduro, que necesitar contención era una señal de debilidad, que llorar era injusto para él, que ya tenía demasiadas cosas en la cabeza. Así que te hiciste fuerte, o eso creías, porque en realidad no te hiciste fuerte, te hiciste silenciosa, te convertiste en una experta en reprimir, en no mostrar, en no pedir, en no sentir. Y cada vez que lograbas no llorar, te felicitabas internamente, como si estuvieras ganando, como si así estuvieras conservando el amor. Pero el amor real no se conserva callando. El amor real crece cuando se dice la verdad, y tú lo sabías, lo sentías en el pecho, en la garganta, en el estómago. Cada vez que él se alejaba cuando tú más lo necesitabas, una parte de ti se rompía. Pero tú ponías curitas emocionales. Le decías a tu corazón que él no sabía cómo manejar esas cosas, que hay hombres así, que nadie es perfecto, y te quedabas, porque lo amabas, porque no querías perderlo, pero al quedarte, te ibas perdiendo a ti, porque el precio de ese amor era demasiado alto, tu silencio, tu sombra, tu desaparición emocional. Y ahora lo ves. No te faltaba amor, te faltaba un lugar donde tu alma pudiera respirar sin miedo. No fue un grito, no fue una discusión, no fue una despedida. Fue algo más silencioso, pero más poderoso. Fue el día en que lloraste, de verdad, y no pediste perdón, no dijiste perdón por estar así, no dijiste no quiero molestarte, no escondiste tu rostro, no minimizaste tu dolor, simplemente lloraste. Frente a él, frente a su incomodidad, frente a su frialdad. Y por primera vez te escuchaste a ti misma más que a él. Por primera vez tus lágrimas no fueron una debilidad. Fueron un acto de rebelión emocional. Él te miró como siempre, con ese gesto de incomprensión, con ese silencio que antes te hacía encogerte. Pero esta vez, tú no te encogiste. Te quedaste ahí, con la tristeza en los ojos, con la garganta temblando, pero firme. Y aunque él no se acercó, aunque no dijo nada, tú sentiste algo diferente. Sentiste que esa niña dentro de ti, esa que aprendió a callar para no perder amor, por fin estaba siendo abrazada por ti. Porque ese llanto no era solo por él, era por todo lo que aguantaste para seguir siendo aceptada. Y entonces entendiste que el amor que te exigía ser ligera, feliz, funcional, no era amor, era una transacción emocional, un contrato donde tú ofrecías tu silencio a cambio de su permanencia. Y ese día, cuando dejaste que las lágrimas cayeran sin culpa, rompiste ese contrato, no con palabras, no con amenazas, sino con presencia, con verdad.
con el simple acto de sentir sin avergonzarte. Y aunque él no lo notó, tú sí lo supiste. Ese fue el principio del fin, no de la relación, sino del personaje que inventaste para merecer amor. Después de ese día, algo en ti cambió. No gritaste, no lo enfrentaste, ni siquiera lo discutiste. Pero dentro de ti, una puerta se cerró. Y no era hacia él. Era hacia la versión tuya que vivía mendigando espacio, porque entendiste que no podías seguir siendo pequeña solo para que él se quedara. Que el amor no debía sentirse como una jaula decorada con halagos, que no podías seguir apagando tu luz cada vez que él parpadeaba incómodo con tu brillo. Ya no buscabas que él entendiera, ya no esperabas que él cambiara, porque te diste cuenta de algo más cruel. Él no te estaba impidiendo ser tú, tú lo estabas permitiendo. Tú eras quien se censuraba, quien se silenciaba, quien se adaptaba, porque te vendieron la idea de que el amor era sacrificio. Pero nunca te dijeron que hay sacrificios que matan en vida. Y tú ya estabas cansada de morir un poco cada vez que negabas lo que sentías solo para conservar una paz falsa. Y entonces empezaste a moverte diferente, no en lo físico, en lo interno. Comenzaste a recuperar partes de ti que habías enterrado para gustarle, a escribir lo que pensabas sin miedo a sonar intensa, a llorar sin pedir permiso, a decir lo que querías sin temer ser rechazada. Y con cada pequeño acto de autenticidad, él se alejaba un poco más. No porque tú fueras demasiado, sino porque él solo sabía amar lo que podía controlar. Y tú ya no eras controlable. Ya no estabas dispuesta a reducirte para caber en su comodidad emocional, porque por fin entendiste, no te faltaba amor, te faltaba libertad. Hoy lo entiendes. No fuiste difícil, no eras demasiado, no pedías cosas imposibles, solo querías un lugar donde tu alma pudiera respirar sin miedo, donde no tuvieras que calcular cada palabra, donde no doliera ser tú, y eso no era mucho pedir. Eso era lo mínimo, pero a ti te enseñaron a agradecer migajas, a no incomodar, a conformarte con amores tibios que te aceptaban a condición de no romper el silencio. Pero ya no más, porque ahora sabes que un amor que necesita que te calles para quedarse, nunca fue amor. Fue dependencia emocional camuflada de paciencia. No cambiaste para que él se quedara, cambiaste para no volver a perderte. Te levantaste de tu propio abandono, te abrazaste en medio de tus ruinas, y aprendiste que hay un tipo de soledad más cruel que estar sola, y es estar acompañada sin poder ser tú. Hoy caminas con heridas, sí, pero son tuyas, y las llevas con dignidad, porque saliste de un lugar donde te enseñaron que sentir era pecado, que llorar era debilidad, que expresar era exagerar, y aún así sentiste, lloraste, expresaste, y al final te salvaste. Ahora ya no ruegas por espacio, lo habitas, no pides permiso para existir, te expandes, y sabes que quien te ame de verdad no necesitará que te encierres en una versión cómoda. Quien te ame te va a mirar incluso cuando estés rota, te va a abrazar incluso cuando ardas, te va a elegir incluso cuando seas intensa, profunda, compleja, porque eso eres tú, y nunca más vas a traicionarte solo para ser amada. Porque si el precio de un amor es tu silencio, entonces no lo quieres, porque no te faltaba amor, te faltaba aire, te faltaba espacio, te faltaba hogar, y hoy, por fin lo estás construyendo dentro de ti.